Good morning. Magparaturood gihatdog. Good morning. Balik kita mga tugang sa mga burubalingoy buda kamote, di ba? Balik kita sa mga burubalingoy sana, buda mga kuro kamote. Iyan ang the best na mga natural sana na mga pagkaon. Adi nga sinap ng batag yan yan nga nina gamay daradara akong sinap ng batag. Medyo hubal-hubal sana. Yan. Hubal-hubal. Buda taon-taon. Sasabayan ko nin Jim's Coffee. The best ya. Sasabayan ko nin mga sarong tasa po na Jim's Coffee. The best. Tapos, sabayan mo kinit na hambog na istorya duman sa lamesa. Sisabayan sa nakinit na urambog. Ano tabi, Madam? Madam Rose? Madam Rose, good morning. Good morning, tabi, Madam Rose. Maray na aga po, Pilipinas, mga Bicolano. Saan man na partikan mundo, kumusta po kamugabot? Mga senior citizen, oy! Mga senior citizen na mga ano nga nangapod kayan. So mga dati bagang nakaka-receive ki 500 pesos na social pension. Adi, so mga senior citizen po na nakaka-receive ng 500 pesos na social pension. Oh, kamo data gigibuhon na yan na 1,000. Dahil man napirmahan ni Presidente Marcos so batas, naglaps into law. Pero naglaps tabi, mga tugang sa batas, kaya po, lay naman yan. So mga indigent po na mga senior citizen, adi mga indigent na mga senior citizen, ang sa endo tabi na social pension na 1,500, magiging 1,000. So kung magiging 1,000 yan, kung per quarter pigirli sa endo, makaka-receive ka mo ki 3,000, di ba? Makaka-receive ka mo ki 3,000 ang kada saro. Yuda yan, mga tugang anba gungungan. Magayon bagadi. Magayon. Actually naman sa muya, sa US, igwa sa yan. Sa US, duman tabi pipagian sa card. May gari, ganyan mga nagari card, gari ATM, gari card, pipagian duman. Magayon bagadi, o di sige, o di sa mga, ang hapot dyan, day pa man tabi kwan, day pa man ugaring aram, day pa sa implementing rules baga, day pa man ugaring nagigibo, kaya tabi ka mo na mga senior citizen, na mga klasifikadong mga indigent, ano yan, alat-alaton databi nindo. Pero, aram mo, kung ako ang niya ang sa pwesto, gabos na mga senior citizen, papanamiton ko kaiyan, na daitabi ki hanap buhay. Halimbawa, senior citizen kang day kang pensyon, senior citizen ka ngayon na ano ini, na day ka ki mapagkukuanan. Dapat kasarabay dyan, diba? Maski ba ko kang tios, basta day ka nakihanap buhay, day ka na po nagtatrabaho, pwede ka nakuta kayan. Ibaga yan ang plano ni Kwan. Ibaga yan sa plano ni Mayora G. Rosaldig de Saligaspi na so 500 pesos na dating pag-recibikan mga indigent na senior citizen, tabi, madagdagan ti kitag pare-pared, gibong na 1,000. Ihaputan kay Mayora G kung ano nan mangyari ka anta. 1,000 nangon yan, di ba? 1,000 nangon yan. Hindi kung 1,000 nangon yan, di magiging 1,500 kung tagaligaspi ka. Kung ilalawas niya pa iyan, sabi, di ba? Sasabi niya ka ito kan mga interview tabaga kang eleksyon, 500 man sa nangaya. Pero ngaya kapos man kimar, gibunta ngayong 1,000. Yan. Ngunyan ta 1,000 na, gigibuntang 1,500, dadagan tang 500 bilang counter kan lokal na gobyerno. Sa Legazpi, ang senior citizen na indigent, gari mga nasa 9,000 plus man lang. 9,000 plus man lang sa mga tios tabi na mga senior citizen.
Si Edwin Peralta, dahil ni kasabay. So mga indigent na mga gurang, garinan 1,000 plus man sana, o 1,000 plus ito. Baka mananggaw, di, kung 8,000 yan, times 1,000, 8 million man na di. Kada, ano ba kung 8 million, tama, 8 million, tama. Pero 8 million man, gari kaya man sana, iladalan, kalokal na gobyerno. Yo, okay, wala pala to dyan ta. So DBM nga ni, mahanap da kipundo. Oh, yan. Mahanap da kan pundo. So DBM, kung saan pumakuha ka ito, na pwede katapara sa pangtao, mga tugang kang social pension, sa mga senior citizen, digdi po mga tugang sa tuya po na palibot. Henry M. in the morning. Pero ayos magadi. Henry M. in the morning. Ayos baga, basta may tao iyan, di ba, makakatuwang-tuwang sa mga kababayan ta. Adi, okay man yan. Pero kung ano na mag-ibok device, nagabos na mga senior citizen, matawanan, adi, magmayaman o pobre, kuri, magmayaman o pobre, matawanan, adi, pero nga so, state pension, gabos, sarama gabos. Jimmy, nasalita mga tugang nasa linya, ramontan mga buwan naman ng report, hali po dyan sa lawas. Jim, good morning, Jim. Yes, VP, maray na aga sa mga parantabay. Thank you, Lord. Tranquilo. Ana area ko ngunyan. Mga dahil kita monitor, dahil mga nakuha kitang informasyon sa mga police headquarter ni na mga insidente o mga pangyayari. Sa iba pa niya itong mga barita ta BBP ay nasala sinda Mayor Alan Arandia asin MDRRMO Chief Noel Ordoña kana Piodran na imposibleng matapos ang proyektong rampa kan susog sa PPA kana kaging Hulyo 28 matatapos ang major project na ini kan DOTR. Ang problema, bago na lamang ang DOTR Secretary, bago ang Presidente na kan Pilipinas, dahil na masabutan kung matatapos pa ini. So, dahil na kung may pondo o piglalaygay na sa nainita BBP, nagalat na sa nang sakubon ini kikalamidad. Kung sa kubon ini kan mga panahon, arog mo niyan sunod-sunod na ang mga pag-uuran, may panahon na nin tagbagyo, puta na durante kan tag-init pa, tinapos na ini, susog sa mga question ka ito, na Sir Ordoña, sin Mayor Arandia, dahil masasayang ang pondong ibinubo digdi, na dahil masabi kung gura no, sa pagsabing gabos na hapot kan lokal na gobyerno, magin kan DCGP News, pinaagi na bagay ni sa Satuya, durante kan aktual o personal na magbisita sa nasabing lugar, ang tagapagbaritang ini, ang mga engineers in charge, anas no comment and simbag. Taga Manila sa kontraktor, badro da kulang proyekto, 7 trabahador, site engineer, 4, hanggang sa ngunyan, baro dun ang dalagan kan proyekto, tapos na lamang ang pinagasabing target date to accomplishment. Iyo. Dapat pala, may maduma naman kayo ni sa PPA? Ako nagduman ako sa Piodran, dahil naman ako pinalaog. Dahil naman, maradyo na naman ngayon si Jimmy. Dahil digdi sa regional office, Philippine Port Authority, hindi naman ang kang inot. May ma-follow up na naman pala dito dapat sa Philippine Port Authority, Sarawis. Tapos na sa plasong sinabi baga na. Baga Agosto 20 ang pizza to. Dahil July 28 ito. July 28, minarkaan ko sa kalendaryo baga. Dapat pala may maduma naman sa Philippine Port Authority ngayon daw. August 5 na baga ngunya. Paduma ng Takay Luwens. Oras na may kalamidad, pag linamposan inirak ng balod, iwawaragas. Di force major. Paduma ng Takay Luwens ngayon daw, dapat mahapot naman sa PPA. Ano na?
saro-saro iman sa nan rampa digdi sa Piodoran. Importanteng Yun na nga markan niya. na rampa Mm. sa mga nagduduong na mga barko Yun na nga niya. sa pagkarga, diskarga. Oo. Para O sige, tonto naman tahan po tara. Tanganin na iyo magasutuga ninda ang July bagay ito. O Agosto Ora. na ngon yan. Tapos, Ano nang plano ninda ka na? Kung baga daw namang pareho ang hiro kan trabaho, gari baho. O Yeah, pag nilang man- pusa diyan so- kusog-kusog na, di man lugod magkagong maraot na panahon. sana dahil Bakit man deklarasyon ka yan kan mga nagtatrabaho diyan? Akong iyo? Hmm? Pare, remove and replace ngayon eh. Ay, sus ko. Remove and replace. Okay. O ano na palang sukan? Ikaw ng development. Pag pero ng mga nagkungdi dito, Pare, sa Pulanggi. dahil man, di naman na nag-implementar ba kayo ito, di PWH, may Oo. kinalaman sa two-story building sa Pulangi, South Central Elementary School. No. Sabi kan DPWH, tapos na sa warranty ito. Oo nga na yun. At may sabi ba, ano ito sa lidahan? Hindi na kayang ihidalion nito? Dahil naman pakilabot tumanan Tapos DPWH. baga dahil man nagkakapersigir sa kontraktor. Dahil man pala. Wala naman sa DPWH duman pakiaram sa kontraktor. O, tatapos na. Turnover na. Dahil naman, tapos na. Nagamit na. Sumagasto na ang gobyerno. Di. Resibido na pati kan DepEd, BBP. Receive na kang DepEd. Over na nga ito sa DepEd. Dahil naman nga kami, tapos na, iniling min na nga, wala naman. Wala na. Goodbye. Isa sa kontraktor. Goodbye, Philippines. Dahil ito may establisher, sisang kontraktor. At Project sabi nga na ni yung kan taga kontraktor. DepEd ba ya, dahil man baga tiram kang inapot ko ta, may data privacy da. Paano so? Sabi ko nga sa mga transparency kontrata ba? kan gobyerno, may transparency board bagang tigbubugtak. Oo. Oh, kuli abogado so kauron ko, di man ako matagal naman ta abogado. Ako di man ako nag-eskwela ng abogado bo, di man akong aram sa batas. Nagapot siya na nga ni. Nagapot. Oh, di man na pwede taram sabi ni attorney ta. We will be violating the data privacy law. Salbata ng pangyari sa maabak. Arog pala na yan kaya. Paano nakita ka ni? Oh, yun na. Kaya ma-follow up naman kita. Sige, saan ang follow up ta? Sige, saan ang Wala follow up naman. ta? Sabi baga sa interview ta, hanggang September, tinaunan hanggang September sa kontraktor. Oo, di. Sige, saan ang pasensya ta, digdig? Tinaunan hanggang September sa kontraktor na ayuso nito. And sa covered court na duman na ma-face to face ang mga estudyanteng kaso. Sa COVID court na, isasakripisyo kan DepEd, buda kan kuruntartista sa mga estudyante na sa COVID court, maklase, buda, piguran ng piginitan. Ang covered court na BPP, paano kan mga inarali duman sa naraot na eskwelahan? At ayun nga ni. Balik ka, ilingan mo daw pag nagbukas ang klase, obserbaran mo daw ang sitwasyon. Bitaw. Yo, okay. Dahil na ako kuhan. Data privacy. Dahil man ako duman makalaog na. Siripon mo na sana. Siripon mo. Yo. Naman ako. Beray nga nito na nakapenetrate ako duman. Oh, siripan na sana. Tama sirip mo man ito. Dahil man masisirip na nasa likod. Nasa likod. Bala ka na. Kaya mo na yan. Obserbaran mo pang nagkrelasi na yo. Sige, Okay, sabi, sige. Salitan, GB News. Thank you, Jim. Salbata ng pangyayari sa Maorado. Aramon ta mga tugang dagdag pang report hali po dyan sa lawas. Alar Mario na sa linya. Paringal, good morning kami. Morning tabi, pwede. Lugi naman ngunyan ang mga paraatamanin orig dahil sa baratong presyo kan buhay na orig. Susok sa informasyon, nagdadalagan sa nasa 140 to 150 kada kilo ngunyan kan buhay na orig. Depende man sa klase. Presyo kan karne, dahil man nagbababa sa merkado. Ang lechon pati ngunyan, nagdadalaga naman sa 4,000. Paminsan sobra ang presyohan. Plus supambawag pa na mahal man ang presyo. Kaya lugi naman ang mga paraatamanin orig. Ang saropang faktor na pigiling kan mga negosyante, pinabuelo naman kan gobyerno ngunyan,
ini mga pigapod na fakturador o mga darakulang negosyante hali sa ibang lugar na minadara ni dakulang supply digdi sa lokalidad. Kaya sobra-sobra naman ang supply kan karne. Lugod, ang mga lokal na paraatamanin orig, disganado naman sa panahon na ini dahil sa baratong presyohan kan buhay na orig. Kaya informasyon, Alarmario. Thank you. Thank you, Paringal. Alas 5:36 oras, mga tugang sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Tuwang kita kay News Manager Mar de la Cruz. Paring Mar, good morning. Please come in. Good morning, BB. Good morning sa mga taga-Tabay. Headlines ko niyan. August 9, bakong holiday, sigun sa Malacanang. Ano nga ni padang August 9? August 9, ilulubong si Presidente FBR. Oo pala, ano. May mga nag-post kaya sa Facebook. May holiday. Na holiday ngaya. Oo. Nasigot sa Malacanang ikaw-ikaw. Dahil may kami nagpolos kaan. Oy, may urag man sa iba, no? Oo. Nag-imagine na. Bata minayala mga abogadong nag-share. Na-fake news siya, Torne. Topic nyo sa attorney. Okay, mientras tanto yung opsyon, pigadalan kan DOTR, tanganing de masayang ang tulong drakulang railway project ang gobyerno, kasabay so South Hall, yung patiring digdi. Epekto kan Russia-Ukraine conflict, seguridad kan enerhiya sa nasyon, ipaimbestigaran sa Senado. Presidente Marcos Jr. personal na nagbisita sa burol ni FBR. Aha. Matang Office of the Vice President naghahanap na ni magiging permanenteng opisina. Konstruksyon in bagong Comelec building, dagos na, matapos tagamanin sobra 8 billion pesos kan Department of Budget and Management. Ayos man. DBBM, piglalaungan na masuporta ang LGU sa right sizing kang gobyerno. Mantang Barangay Anti-Drug Council, dapat pakusugon, sigon sa DILG. Malacanang, Jesus ko. daing bigo bagong polisiya manungod sa One China policy. Aha. O ni matindi, mga balimbing sa lado kang politika, gusto kan sarong kongresista na mapadusahan. Aha. Ano man ang padaw-sakahan? Oh, tangkas ka sa posisyon na pigtutukawan mo. Pagkatapos, dahil ka na pwedeng asumir sa iba pang pwesto sa gobyerno. Diyos ko. Multi-party Tapos- ba kita sa Pilipinas? Tapos mabayad ka kisor charge duman sa halimbawa Partido. kinasulat ka kang partido, Oo. sinalian mo, kung pera tinausay mo, bayadan mo. Una, may problema siya duman. Ang sabi ni dating Presidente Gloria Arroyo na congresswoman ko niyan, Oo. naraot daso konsepto kan word of honor. Kaya pigpusol yan ng Political Party Act. Political Party Act. Kaya Pero nga, ka marilukan, ibalik na lang sa two-party system na lang. kaya nga pwede ang turn kutisem. Dahil hindi pa, so, morobalyo ba ka? Ay, yun, so Bawa, ganun mga- liberal ka ngunyan, para naguyod ka sa aga, Uto ka na sa ibang nasulista partido. ka na. Yan. Gara pwede man mananggad. Yan ang punto niya. Gara pwede ma, may point man si Manay Guya. Yan. Iligon ta kung makalusot yan Pwede, sa pagkiriba niya. ano man, gara tayo manangki. Anong pakinabangkan mga Pilipino? Ha? Anong pakinabangkan mga Pilipino ka? May pakinabang data. Steady ka sana. Tabagay. O kung mas ka nung manong batas ka, dahil man ha? Oo. Okay, pagbilog ni IRR sa mga para sa mga reglaring ng representasyon kan distribusyon kan monthly pension sa mga gurang prioridad kan National Commission on of Senior Citizens. Aha. Mantang patapos sa naghahanap po niya ng pondo ang DBM matapos na maglapsin tulo Akid ki ganun. ang social pension kan indigent senior Di citizens. man palang gipondo pa ining salbatan ng ini. Day man nakasabay sa 2023 day ni. Oh, talay pa man na budgetan. Tapos batas, sisulong pa man sa nano. Roger. Oh. Pero ang sabi ni majority leader, ano yan, Villanueva, Ano da? may mga pwede ngayong pagkuhaan na iba.
Ang pagtarong ng tigbos, madali man sana. Ang paghanap. Pwede, Sa bagay, kung gugustuhan kang gobyerno, pwede. Inailing ka ng mga senador, tayo mga nagpasar kang batas. Oh. May mabubulot ka ngayon sa trade law, may mabubulot na ngayon sa trade law. Pwede ba nang ga? Okay. Itaw na yan, takayrakbang kan mga senior citizen ta. Ayun nga ni. Okay. So yan, bilang mga adventure niya, napangan na lang at yan na detalles. Mm. Sa alas 6 ang listening pagkaaga ng mga major news kasi niya to. At dyan, Kampiway Enterprises, hanapon sa namin Mr. and Mrs. Raul Marisa Caldio, dyan sa Orsat Ligas City. Basta radyo ay PYC yan, 24/7 konektado ka po, maski daig daw. From Central River Broadcasting Center, Mardila, daing iba, good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat, Paring Mar, sa mga detalles kan mga darakulang bareta o headline kan mga bareta sa lado nasyonal. Sa susog, standby mo na Joshua ha, tapodang ko muna ang pag-asa aramon takon hain si kuang kumusta na itong ano ito pod kan Ronald, low pressure, ano? Aramon ta daw kung kumusta na sa low pressure, tabi importante, pero ay sus ko busy, taon lang kayo, baka nag-forecast pa sa pag-asa, no, try natin uli pag-asa. Baka tapos na ang pag-asa. Ayun, busy pa. O, totoo lang pariportong ko na muna. Ilagta na muna ang rip. Ay, kuri, ano ang gusto mo na? Time check kita? Anong gusto mo? Ma-time check na muna kita? O, time check na muna. Alas 5:41 po nin morning. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Dietary
Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Sandali lang, tapudan tamo ng Pag-asa Legazpi. Aramon tamo na ang magiging kamugtakan kang panahon. Kumusta na sa low pressure dyan sa may Giwan? Kumusta daw ang sitwasyon? Kasuhapon baga pigbabantayan po ini mga tugang kang Pag-asa dyan sa may Giwan Samar 15 bago mag-abot ang alas 6 din morning. Hello? Good morning. Good morning, Bossing Reniel. Onder ka po. Yes, sir. Maray na aga. Yes, sir. Hello? Yes, hello, Boss Henry. Good Yep. morning po. Morning, Bossing. Maigad po kami forecast para sa Aldaw Nene. Onder ka na po sa DCGB. Go ahead, Tabi, sa forecast. Maraming na pagkaga po sa ino, Boss Henry, at sa gabos na nagdadamo kasi nagdadalan kan programa kan DCGB Legazpi. Para sa update niya po ng ating pamugtakan kan panahon, yun na pagkaldaw kan Biyernes, August 5, 2022. Sa bago pong alas 3 ng magahon, yung ating pong low pressure area na minomonitor ay nasa coastal water na po ng Calawag, Quezon. Sa coordinates na 14.3 north, 122.3 degrees east. Ang distance na sa Legazpi, maabot naman po yan ng 200 km northwest of Legazpi City, Albay. So, ibig sabihin po, lagpas na po sa ating area of responsibility dito sa Bicol region. At yaw na nga po yan dyan sa may going to Calabarzon area. At hanggang sa ngunya naman po, baba pa rin po ang tsansa na maging ganap na bagyo ining low pressure area sa loob kan 24 oras. Pero nahiling pa rin naman natin na mantinido po na ngunya na Biyernes at ngunya na weekend, padagos pa rin po itong magiging low pressure area. At posibleng hindi naman natin niro-roll out yung posibilidad na maging ganap na bagyo ito, lalong-lalo na pagyaw na po yan dyan sa may kadagatan naman ng West Philippine Sea. So may chance pa rin po siyang mag-intensify or mag-develop bilang isang ganap na bagyo o tropical depression, lalong-lalo na pagyaw na sa kadagatan kan West Philippine Sea. But for the meantime, low pressure area po. So sa kunyan, napapagusog pa rin po yung ating habagat o southwest monsoon. Kung kaya ngunyan na daw sa good ngunyan na weekend, laman pa rin po natin digdi po sa tuya sa Kabikulan na sa probinsya kan Albay. Maging mapanganuron pa rin po ang kondisyon nating kalangitan at mamamatian pa rin po natin yung mga kalat-kalat ng mga pagulat na sintag gigilat pagdagol po. Epekto nga po yan sa tuyan itong low pressure area at southwest monsoon. Maging maluyasan doon sa katamtaman ng ating duros, aray sa Sorsogon na mamamatian sa Kabikulan, at may banayan hanggang sa katamtaman naman ang pag-alo ng kadagatan. Pero sa ngunyan, dahil pong gay warning na nakababala sa kadagatan sa Bicol region. Kung kaya safe naman pong maglawod, gabos na lunod at pandagat. At iglalawan po natin ang temperatura natin sa Kabikulan po on 24, sundo 31 ang Pascal Celsius. Saldang po ay nagsirang kasuwagong alas 5:31 ng pagkaga, sinmasulog naman at yan na alas 6:11 ng pagkahapon. At para po sa ating Philippine Standard Time, ganap ng alas 5:49 ng pagkaga. Halidigdi sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Reniel Mago Nagulan. Boss Reniel,
Maski lampas ang low pressure mo na di pa man siya nabilog na bagyo, pero magiging mauran pa sa tuyo. Ano, mag-uran-uran pa digdi sa tao. Ayun po, kung yun na biyernes sa good niya na weekend, may mga pag-uran-uran pa po kitang mamamatian dulot po naman ng enhanced southwest monsoon na po halos yung makakapekto at magbabawaran sa tuya. So medyo difficult, mapagal pa na mahirap pa na magbalaybay sa luwas kang binabahan. Ayun po, may dahil ba nakakasiguro na matatagang po yan. Iyo po. Malaba kaya ako tod-tod kaya pig-aram ko sa imo kung pwede magbalaybay sa luwas. Sa random lamang po ba sa monitor ang skin condition natin at pagkakali ay bigla na lang po buminuhos ang ating oran. Difficult bagay kaya dapat sa loob lang ang balaybay. Salamatan po sa inyo. Marinaga sa inyo dyan sa Pag-asa. Wala po nga naman nakikapagkaga po sa inyo, Boss Henry. Yes sir, thank you mga tugang Rinyal Mago sa kamugtakan kang panahon. Suggest ko ta sa Pag-asa, Ronald, na isabay sa forecast ang unyang pong aldaw dahil po kita magbalaybay tamauran. Diyos Babino, mga tugang may baratang mainit, mga tugang sa morning hirit, ngunyan pong aldaw, nin biyernes. Bareta, mainit pa. Bareta, mainit pa. Joshua, good morning. Buhian mo. Yes, good morning GP. Good morning sa mga paraantabay. Darakan palagos na pagsugid kan Police Regional Office 5 na matauwa ni Justisya ang pagkagada ni Patrolman JP Ramores. 21 mga personahes kan 503rd Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 5 na embwelto sa alegadong hazing incident na ikinagadan kan biktima ang sinangatanan ni maninigong kaso. Susog sa ipinaluwas naman na impormasyon kan Police Regional Office 5 kasuod ma Agosto 4, formal nang naisaangat sa Masbate Prosecutor's Office kontra sa daipa pinangaranan ng mga sospechado ang kaso para sa pagbalgar sa RA 11053 na iyo ang nag-amendar sa RA 8049 o an Anti-Hazing Act of 2018 prohibiting hazing and regulating other forms of initiation rights of fraternities, sororities, and other organizations. Susog sa nasabing lay, no physical violence be employed by anybody during such initiation rights. Sigun sa ipinalawas na impormasyon kan Police Regional Office 5, ang penalidad kung halimbawa mapatunayang guilty sa nasabing klase ng krimen, iyo ang reklusyon perpetua at maninigo pang multa. Mientras tanto, kung susoy-suyon ang nangyari kay Patrolman Ramores, Hulyo 22 tabi VP kan magkaigwanin noontime road run ang nasabing maneuver company sa San Jacinto, Masbate. Nag-collapse ining si Ramores asin dinara sa Ticao District Hospital. Si Ramores binawian in buhay kan Hulyo 26. Nagpadara naman in report ang nasabing company alagad sigun sa tagapagtaram kan PNP Bicol na si Police Major Malu Kalubakib kan nakalihis na entrevista niya to digdi ka nakaaging mga aldaw. Ang nakaabot sa indang report bako convincing duman sa nagluluwas na retrato ni Ramores na sa madaling sabi igwaning mga sinyales ng physical contacts o mga panaabuso pisikal. Kung kaya digdi na nagpuon na magkondusir ng mas hararom na investigasyon as in isinerarom ang biktima sa autopsy o post-mortem examination. Matapos ang ginibong post-mortem examination, napag-araman, base sa ipanaluwas man na impormasyon kan Police Regional Office 5 na ining si Ramores, nagsapar ng cardiorespiratory arrest, deep vein thrombosis secondary to pulmonary embolism, and multiple physical injuries secondary to blunt trauma. Mientras tanto, susog sa kompirmasyon sa tuya ni Kalubakib, ang mga embweltong personahes na i-relieve na sa pwesto, asin sa presente nasa iraram kan kustodiya kan RMSD 5 Regional Headquarters. Hindi na iyan sa laog kan Campos Simeon Ola. Sangon yan, padagos pa ang pugapugang ekspertos kan binilog na Special Investigation Task Group para padagos na matauan linaw ang pagkagadaan kaining pulis na si Ramores. Sa ibong nalado, susog sa sinabi pa ni Kalubakid para duman ini sa mga probable pang mga naging biktima. Sinabi ni Kalubakid, it is their time to rise kung ano ba talaga ang totoong mga nangyayari sa laogkan sa intang grupo duman sa San Jacinto, Masbate. Iyon, oo. So, ining 21 na ini na miyembro kan mobile force, gupos ini police, di ba? Di may officer tabi ni Joshua? Yes, Roger Bibi. Pero dahil pa yan na pinangaranan. Di na pinangaranan. Nasuspitsado pa man sana. Pero may officer dig din, no?
Yes. May maninimbag digdi. Ano nangyari sa kampo ang violasyon sa anti-hazing? Kinulog ini si Juan? Susog sa aligasyon? Tusog bibi sa aligasyon, igwa ininin mga sinyalis bibi. May tama? May mga tama baga VP. Igwa mga pinasuan sa dagan, may mga Pangyayari sa Maabakali. sa iba-ibang particle lawas. Oo. Allegedly, biktima ininin na hazing. Kung kaya iyon ang panagos na pinag-aaral mo yan. Pinag-iistiran, binilog na Special Investigation Task Group. Ang charge, violation sa anti-hazing law. Roger, VP. Deki ngaya charge na ngaya murder o homicide. Di kayo na VP makakumpirmar, talay kitang nabasa o naitabot sa itong informasyon, pinsiring na isinangat na kaso. Ayun. So far, iyo muna ito VP, nakuha ang informasyon na isinangat ka indang kaso, duman sa Masbate Prosecutor's Office. Okay. Di bahala na muna kan sila magpaliwanag sa korte ta. Nasa prosecution iningon yan, di saka na sinakan magano yan kung ano talaga ang pwede. Depende sa prosecutor. Yes, Roger VP. Maagi mangyari sa tamang proseso. Yes, okay. Yes, yan ang dagdag na informasyon. Hali sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan mga tugang sa follow-up report sa Campus Simeon Olah. Salbatan ng pangyayari sa Maabakadi. Nakapulis ka na nga ni. Pagabot mo sa headquarters say, nako. Anyway, bahala na sinakang ko ng dapat na kung ano maluwas kan sa Osgado. Mga tugang, 4 minutos bago magabot ang alas 6 in the morning. Lowens Barcena po nasa linya. Good morning, Lowens. Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga parantabay. Good news man, digdi sa Legazpi, tranquilo. Bilog na mag-aga. Kung police blatter ang babasaran. Mientras tanto sa iba pang mga bareta, labi-labi ngunyan ang kaugmahan ni punong barangay EVP Glenn Barcelon kan barangay Dapdap Legazpi City pagkatapos na pigpupuunan na ang pagplano kan pagpatugdok kan water system na programang hatod halik kay Congressman Joey Sarte Salceda kan Albay 2nd District para sa mga taga-Purok Forbican sa indang barangay. Iniyan pinagunabitan sa DCGB News de Barcelona kung saan nagkaigwanan in site visit ang sa indang barangay kaibaan mga personahes kan Albay 2nd District Engineering Office kan DPWH. May kinaaraman sa siring na plano. Sigon kay Barcelona kulang tabang ini para sa mga taga-Purok 4B. Taan makikinabang kay ini iyo palan sa mga pamilya na nasa relocation site. Na ang problemang dakula, iyo ang problema sa supply kan tubig, lalo na kung nagpapalyar ang serbisyo kan Legazpi City Water District. Magkakaigwaman sigon sa kapitan, ni pagkukonstruhir sa Purok 5A, asin Purok 5B, na arog man kan siring na bagay na ikakapakinabang man kan mga residentes. Sigon kay Barcelona, nakulao na bagay na may programa ni water system sa saindang barangay, na matatawarin pagkakataon ang mga tao na magka-access din bastante asin lalo na nin mas malinig na supply ng tubig na sangunya na problema man giraray sa syudad kan Legazpi. Saan mga source? May dinumanan sindang lugar na makuha nin na supply kumbaga makutkot ki Burabod tapos ipaprocess sa pagikan water system tapos ipapasiring sa mga residentes. Ano ini? Pwedeng inuman? Pwede. Pwede. Inuman diretso? Pwede. Oo. Pirang pondo, napigalokar. Pirang budget? Dahil man tabi bibinaon pagunambitan ni kapitan kung piraso budget. Basta sigun sa saya nagpaplano pa sana at nagpasiring duman sa mga personalis kan DPWH kangani nang marealisar. Baka lamang mga ngunyan na taon o sa mga masunod na bulan mangyari na ang pagpatugdok kay ni. Sige. Roger. So yan tabi VP ang mga dagdag pang istorya halidigdi sa luwas sa Coco LBB. Mientras tanto, Jomar Viena sa linya. Jomar, good morning. Come in. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Duwang persona ang madakop sa tupadahan digdi sa syudad kan Tabaco, Kasudma.
Ang mga iniyo si Anselmo Berakit kan Barangay San Carlos sa Singyoben Carulyo kan Barangay Buyang kan Tabaco City. Basado sa report kan Tabaco Police na nakaresibit sindan informasyon na nagkakaiguanin patupada sa Barangay Buyan kan syudad kaso udmang pasado alas 2 pagkahapon. Tulo sindang suminakiyada sinada ko panduang persona mantang nagpakadulagan iba pang mga paratupada. Nakuha sa naunang bita na patupada ang duwang manok na pambulang pati naman ang kwarta, nagkapirang kwarta na gamit sa pagpapataya. Nainot ng kinumpirmar ni Police Lieutenant Colonel Jonathan Yadok na saro sa mga standing order sa saiya ni Mayor Crisel Agman Luistro kan siya mag-courtesy call sa Alkalde kan Tabaco, iyo ang darakupon ang mga tupadahan. Yan ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar. Mientras tanto, Hans Galero nasa linya. Good morning, Hans. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, siniguro ni Alcalde G. Rosal na padagos ang suportang itatao kan gobyerno lokal ni Legazpi sa sektor ng agrikultura sa syudad kan Legazpi. Iniana tinawan doon kan Alcalde matapos na aprubahan kan Department of Agriculture as in Department of Budget and Management ang 8 billion pesos kantidad nin pondo na iyoan magiging paagi para matauanan nintig 5,000 pesos na mga eligible na para ining mga rice farmers sa Bicol sa laog kan ikatulo asin ikaapat na kabtang kan presenteng taon. Pera kaayan paghihinguwang ngunyan kan gobyerno lokal ni Legazpi na magkaigwanin pondo para makabakal nin dugang na mga farm machinery asin equipment para matuwangan ang mga pangangaipo sa pagtanom kan mga lokal na paraoma. Mientras tanto sabay kay ni ang pagtaoma niya nin prioridad sa sektor nin pagsira sa syudad kung saan hinagad niya nangunyan sa mga concerned na opisina siring kan City Agriculture's Office asin man ang bantay dagat pati naan sang gunian panlungsod kan Legazpi na repasuho na ang mga eksistidong ordinansa kan syudad asin i-update ini para mas makinabang ang mga lokal man na parasira sa syudad. Nagpatanid man ang alkalde na sa pagtabang ninda sa mga parasira naglalaom siya na daing malanggad mag-iimbelto ang mga parasira sa syudad sa illegal na mga aktibidad siring sa nakan illegal na pagsira sa kapalibutan kan syudad kan Legazpi. Yan tabi VP ang informasyon Ans Galero, DCGB. Yes, thank you, Ann, sa report. Hali dyan sa luwas. Oni po, so nagharapot kan kan vaccination schedule. Tamay nagtitext digdi. May nagtext digdi. Oni tabing schedule, Sabi niya, good morning, Henry. May schedule po ngayong araw. Meron po, ito, dago kanin doon sa mga mapabaksin, forwarded po sa ko ni Dr. Hiliego, ang sa tuyang City Health Officer. Vaccination schedule COVID-19 on Friday, August 5. LGU Vaccination Sites, El-Trisi, Tim Gomez. Pediatric AIDS, 5 to 11, first and second dose. May pedya po na Pfizer Pfizer po ang pangbakuna dyan. 12 to 17, first dose, second dose, and may first booster. Pfizer tabi ang gagamiton. Para po sa mga adults and senior citizen, first dose and second dose, first booster, second booster, unavailable po na pang booster, Sinovac and Pfizer. Sa City Health Office po, igwaman kansiring na bagay. Buda, mga tugang magkakaigwangon yan ki community bloodletting sa Barangay Padang, Legazpi. So mga gusto tabi na magdonar kidugo, dumiyang kamo sa Barangay Padang, tamay bloodletting po ngunyan. May mga DepEd vaccination sites po na pwedeng dumanan. Albay Central School. Ngunyan pong aldaw yan. Pwede po kamo dyan sa Tamauyan Elementary School. Tapos, dyan mga tugang sa yun man lang yun man lang po PN sa pagkahapon palan igwaki vaccination po dyan sa Regional Maritime Unit Rawis Legazpi. Pagkaaga, Regional Finance Service 5, Campus Simeon Ola, Legazpi City. Tapos dyan sa Tamauyan Elementary School. Dumiyan kamo sa eskwelahan, tapos Albay Central School. Iya po. Auditong ko lang so community bloodletting po sa Barangay Padang. Tapos CHO Conference Room and Legazpi City Convention Center. Okay po, yung tabi yan.
mga tugang an mga vaccination sites. All ages po, pwede magpa-booster, pwede mga tugang na magpa-booster tabi, pwede tabi na magpabakuna kay bago. Importante po yan, ha? Okay? Pahayag tabi yan ni Dr. Hiliego. Magduman po kamo sa as scheduled. Okay? Sabi ni Dan Orense, kindly announce ngaya, ang gadan po si Eduardo Orense, 85 years old. Ang saya pong bangkay nakapatente po sa 478 Purok 6, Barangay 38, Gugon, Legazpi. Ang lubong po sa Agosto 10. Diyan sa Bicol Memorial Park after po kang alas 3 na misa sa St. Raphael Church. Sabi po yan ni Brother Dan Orense. Salamat tabi sa balita sa maraot na panahon. Welcome po. Happy birthday kay Joyce Haji Maraya kan Santa Florentina. Salamat po. At saka good morning sa Madroños family, Rosin, Arevalo, Arena, Poche, Agripa, Bilyodo, Aringo, Haji, Maraya, Asincandias family. Diyan po sa Santa Florentina, tabi. Marinaga po sa Indo. Wala man talaga ngayang madaog migo sa Duma dahil sa Duma, pwedeng dumami pang buhay mo, dumarami ang kaibigan mo at higit sa lahat, ikaw ay laging malakas at masaya. Dumalangin ka lang sa Kanya. Good morning, Migo. Malay mo ng tirada mo, God is good all the time. The best man, Duma. So mga SSS pensioner na mababa pension, ano na sa napalan? Yan nga ang problema ta naman. Good morning. Ask ko lang po kung holiday sa August 8. Nata po ta August 8 holiday ang pig-apot mo. August 9? August 9 po, bako po holiday, may trabaho po, sabi kan Malacanang. Fake news po itong nagluluwasan sa Facebook, bako tabing holiday ang August 9, lubong kay Presidente Ramos. Advance happy birthday po kay Rowin Losa, August 8, Ruben Losa, August 12, Itat Magdato, August 14, Frederick Lorino, August 9. Sa lahat po, happy birthday from Purok 6, Alcala, Daraga, Albay. Okay. Yun, sandali lang. Henry, ano na po status kan concern namin about walang pintura sa gitna ng tinampo sa may Bugtong Road? Start sa may Chinese Cemetery up to Sagrada. June pa ini na concern in preparation sa tag-uran. Lalo na pagkabanggi, delikado. Bata madiklom ang area ngunyan. Inabot na kita-kitag oran. Wala man aksyon ang engineering. Day pangani po naduduman ni Lowens gayud si Kwan, si engineer Seto, si engineer kasapon baga tinugon ta kay Lowens ni. Lato mo po tonton. Tabaka maduman ni Lowens. Dua kaya ang issue na iyan na tungkol dyan sa pagpapintura kan tinampong yan. Ta City Road pala niyan. Buda, so permanent na solusyon duman sa pigbabaha sa Purok 2. Tinugong ko si Lowens kani kaswapon. Tabi, pasensya na tabi ining check sila nag-follow up ngunyan. Na dumanon ito, dahil man na ibalik na pag alas 9 sa Bareta. Check lang po magayon ko ta pag pigapahiwas ang tinampo digdi sa Pag-asa Rawis. Kaso, ugmahon, may mga auto, taginibo man ng parkingan oral daw. Nako, ano ba to? Good morning, Henry M. Ano na baya so pintura digdi? Kasubang ginasabat mi, sutrak nagsigsag pati sa tinampo. Day minaaram kong hain na sulinya, paki please. Kaito, pig-diskuter mo ini, natugaan ka, kan city, day man baga, sana mao, yung kaduwa ini. So reklamo dyan sa bugto, sa tinampo. Tonton po ta. Kunday padumanan ta na lang bata ora si Boy ngon yan ta medyo si Boy kaya nakuan igwaki dysmenorrhea. Well, di na kalawag si Boy. Yes, VP. Na uli na sa dysmenorrhea mo? Iyon naman tabi. Okay na. Nagpa-doktor ka? Ano sana sa herbal? Herbal. Ang tulong baga kampi peri malag na ugbos kang batag. Sir Taton man sa Antiguar. Dito po sa Puson. Dito po sa Puson. Sir, sa Talbos, sir. Talbos. Talbos. Sige.
Congrats kay Karina May Ante Marmol. Isa siyang teacher. Marmol family. Yan. Happy birthday kay RJ Magdaong from Mama, Papa, Jeff, and Nick. Yun. Congratulations, Tabi. Bata pi congrats siya. Ay, teacher na si Shari na May Ante Marmol. Yan. Teacher ka na po pala. The best, madam. Jer Bailon. Haloy ng panahon, pigatakutan. Iyo, sinabi na eh. Diyan sa Masbate pa. Sige po, follow up ta daw inimigo. Nakabalaybay na la sa laog migo. Okay, sige. Oy, si Kuan Palan, si nga nini, Jonas Rosal. Jonas, maray na aga. Tabi sa imo. So SSS second trans nga ni 1K nga bata kadaklan mga SSS pensioners harababaw ng pensyon. Igwang 2-3, igwang 3,400, kulang na lamang sa maintenance. Ang SSS pension kaya po, depende sa hulog mo. Kaya kung dit po sa hulog mo, naging deduction sa imo, dit man talaga ang marireceive mo. Good morning, Henry M. Iyan na report ni Joshua sa Masbate. Retired tabi ako na pulis. Naging kalakaran ang kan mga panahon yan. Gari practice na ninda yan dyan. Pero dapat mapundo yan. Igwakim mo. Yun ang pigasabi tayo. Naabuso. Sige po. Sana ma-akturan. Sa bagay, kinarasuan na baga suspitsado. Di na una kita kan madiskutir ta. Nasa prosecution's office na. Pero, dapat talagang mapundo yan. Okay? Sandali lang. Ay, sus ko. Alas 6 na pala. Mabareta na muna kita. Mga tukang, standby na sa mga bareta. Forbes College, the fastest growing higher education institution in Legazpi, offers information technology, digital animation, microfinance, marketing management, public administration, and criminology. Forbes College also offers senior high school strands such as HUMS, GAS, ABM, computer animation, computer system servicing, and programming. Forbes College offers scholarships for deserving students. Get quality yet affordable education here at Forbes. Visit us at the second floor, Kings Building, Rizal Street, Legazpi City. Enroll now at Forbes College. Classes starts August 15. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Be a part of Forbes Academy. Together, let us build the future with strong foundation in basic education from preschool to senior high school. Forbes Academy adopts the University of the Philippines learning system for preschool. It follows an enriched curriculum in English, science, and mathematics from elementary to junior high school. Forbes Academy Senior High School offers the following strands: GAS, ABM, and STEM. Visit us at Lacandula Drive, Legazpi City, or contact 0916-302-4475 and 742-1807. Forbes Academy, your partner in lifelong learning. Enroll now at Forbes Academy. Your future, our concern. Pagkatapos sa duty, after all days office, sulitin ang araw with Beer na Beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022. Per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa.
jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:15 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Handa na po ang Committee on Ways and Means sa Sangguniang Panlalawigan Kanalbay sa gigibo na pagdangog publiko. May kinaaraman sa suwestyon na baguhon asin magkaigwanin ang miyanda sa Provincial Ordinance na may relasyon sa pagsingilin buwis sa Operasyon Kankwari sa may pambitisan kan Bulkan Mayon. Si Kinatawan Ray Bragais, pamayo kan committee, iyon mangingenot sa pagtiripon ngunyan aldaw kung sa inipigilauman napapartisiparan kan mga quarry operators tanganing hagadan in opinion asin suwestyon manungod sa siring na bagay. Ang siring na isyu nagluwas matapos magreklamo ang publiko na palabaw nang maray ang presyo kan graba, baybay asin iba pang aggregates na ginagamit sa mga patrabaho. Nangako po sa Alcalde Geraldine Rosal kang Legazpi City na suportahan ang agricultural sector sa paginin padagos na distribusyon kan farm inputs sa mga paratanom tanganing mapadakulan sa indang ani. Sa iyang sinabi na ipagapadagos niyang pagtaon ng high-yielding seeds, abono, makinarya sa pagtanom asin ekipahe sa mga paratanom para sa indang pangangaipo sa pagtanom asin iba pang mga aktibidades. Idinagdag pa ni Rosal na matao siya ng technical assistance bako sana sa mga paratanom kundi pati naman sa mga parasira tanganing matabangan ang mga ini na magkaiguan marhay na ani o produksyon. Third term ni Mayor Domingo Escoto Canoas, maswerte kay sa first and second term bilang alkalde. Report kay Jimmy Nasalita. Suruswerte ang third term ni Mayor Domingo Escoto Canoas kumpara kan first asin second term niya na ang relasyon politika kan legislatiba asin ehekutibo bako marahay kung kaya nabansagan sinda kan DTI naturog ang ekonomiya asin iba pang aspeto sa ngaranin pag-asinso kan lokal na gobyerno kung saan aminado ang alkalde Canoas na double time sinda sa ngunyan na makabakay sa ibang first class municipality na abantido na digdi sa Albay. Matatandaan matindi ang isyu politika digdi sa uwas kan mga nakaaging turno kan alkalde kung kaya lugmok ang ekonomiya alagad sa ngunyan dahil na nina mga isyu sa politika. Pagkatapos kan eleksyon naglalaom si Mayor Escoto na maasikaso na nindaan mga programa may kinaraman sa pagpabangon kan rorong ekonomiya, matabangan ang mga tao sa mga serbisyo, mga infrastruktura, asin iba pa dahilan sa nagdadanay na sa ngunyan ang kooperasyon kan Sangguniang Bayan sa direksyon na gustong mangyari kan lokal na gobyerno. Sa mga tabi, medyo masuruswerte kita at least kung yan nagmaray ang relasyon kan legislatibo da ang executive. So hopefully magdana yan dabing maski probano. So gabos na plano ta na mapadayon ang sa tuyong panawaan, mapa-ekonomiya man o kung ano man na aspeto. Duro-diretso na tabi. Mayor Domingo Escoto Canoas Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang, uminabot po o kaya sobra sa 1 milyon na mga learners ang nakapag-enroll sa bilog na rehiyon
para sa school year 2020-2023. Ini sigon sa ipinalawas na kan regional list quick count enrollment kan Department of Education Bicol kung saan sobra po sa 63,800 ang naka-enroll sa kinder, mantang sobraman sa 443,900 sa elementarya, sobra sa 334,600 sa junior high school, mantang sobraman sa 170,000 sa senior high school, asin nasa sobraman sa 1,800 ang non-grader. Sa nasabing numero, sobra sa 924,700 ang naka-enroll sa mga pampublikong eskwelahan, mantang sobraman sa 87,700 sa mga pribadong eskwelahan, asin sobraman 2,000 sa malalain na universidad. Sinabi kan DepEd Bicol na pigla o manindang maabot sa 1.8 milyon ang estudyante na makaka-enroll dahilan sagod sa Agosto 22 ang enrollment na yuman ang primerong aldaw kang ireskwelahan sa tuyang nasyon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, barangay health workers, prioridad ngunyan kan gobyerno probinsyal kan Albay. Report kay Al Armario. Priority man talaga kan gobyerno probinsyal kan Albay na matawan benepisyo ang mga health workers sa barangay. Sa banwaan kan nito, iguanin ordinansang pinasar para matawan dagdag na benepisyo ang mga barangay health workers. Alagad, sinabi ni Board Member Vince Baltazar na igwa naman sinda ni pigbubusol na Universal Healthcare Ordinance sa provincial level. Kaya covered na ang mga munisipyo asin syudad. Ang mga barangay health workers sobraman ang sakripisyo lalo sa panahon ng pandemya, kaya dapat sarang matawan man sinda ni dagdag na benepisyo. Yan ngunyan nasaro sa Bigingoa ng gobyerno probinsyal kan Albay sa liderato ni Gobernador Noel Rosal. Al Armario, DCGB. Tanganing mapadala ang transportasyon kan mga residente sin magdara o pagdara kan serbisyo. Sinabi ni Gobernador Boboy Hamor kan Sorsogon na sa masunod na taon pupunan ang konstruksyon kan bagong tulay na madugtong sa Islakan Bagatao asin malanlain na lugar kan Magallanes Sorsogon. Sigon sa Gobernador, ang nasabing proyekto marealisar sa tabang ni Senador Chis Escudero asin First District Congresswoman Det Escudero kung saan tulos na nakapaghanap ng fondo para punan ang trabaho kay ni. Ang Islakan Bagatao pigkakarkulong nasa 380 metros ang distansya sa Banwaan kan Magallanes sa sinsakop ini kan Barangay Bihiya asin Biga. Nagpahayag man ng suporta si Vice Alcalde Tito Ragradio sa nasabing proyekto asin pighanda naman ang sarong resolusyon kan Sangguniang Bayan na minasuporta na dahil kontradigdi. Sinabi ni Ragradio na dakulang bagay ini sa inda lalo na kung may mga emerhensya asin kaipon ang transportasyon sa mga residentes pasiring sa ospital. Barangay official kan Bugtong panago sa pagpatrolya kun matanga para mapreventaran ang mga mahabas. Report kay Lowens Barcena. Padagos ang pag-inguwan in pagpapatrolya ang mga personahes, mga opisyalis kan Barangay Bugtong, Legazpi City, lalo na sa mga alanganin na oras para mapreventaran ang mga kaso ng panghabasa sa indang barangay. Ini makalihis na pagunambitan sa DCGB Nias Tipunong Barangay Armando Toledo na nagkapira ng simana. Sinda na nagpapatrolya asin dahil sa pagpapatrolya kan sa indang mga tanod na pundo na ang mga sunod-sunod na harabasan sa barangay. Matatandaan na kan mga nakalihis na aldaw, tricycle na mismo ang hinabas. Asin ginuyod na kaabot sa budyaw, pati ang motorsiklo na hanap na ka na mga otoridad asin suicide car iwinalat sa naduman sa nasambitan ng lugar. Asin nawalat man sumotor kan mabas, kan barantayan ini kan mga residentes. Kaya sigun kay Toledo nagkakaigwaman ng positibong resulta dahil ang tawara na ninanotaran na mga minadayong parahabas arong kad mga nakalis na daw na naunang bitan na grabe ang harabasan sa saindang barangay. Alagad pangapudan man giraray ni Toledo sa sayang constituentes lalo na sa mga nag-aaragi sa Barangay Bugtong na police your own property man giraray o ibig sabihin bantaray man giraray at mga pagrugaring
Dahil pagtawan ni oportunidad ang mga mabas, dahilan kami nahanap sa naininin tiyempo para matsambahan na makapambiktima kan mga bibiktimahon na. Mga dagdag na bareta din sa luwas ako po sa LBP. Iba pa mga tugang na mga bareta, barangayan sa Bicol, pigpapahiwas kan Department of the Interior and Local Government. Ans Galero sa detalye. Sa pagsiguro na mapahiwas pa ang programa kan gobyerno kontra sa insurhensya, ipinatipon kan Department of the Interior and Local Government o DILG Bicol ang manlain-lain na ahensya para idiskutir ang mga plano sa pagpapadagos kan Retooled Community Support Program o barangayan sa Bicol. Sigun kay Regional Director Attorney Anthony Nuida, 260 na barangay sa Bicol ang dapat na matawan nin mahigot na monitoring lalo na ang mga nasa hararayan sa Bicol na ini iyon magiging paagi para maipaabot ng GAD sa mga residentes din barangay ang mga programa kan gobyerno asin oras man na maresibi kan mga residentes din barangay ang serbisyo o programa kan mga gobyerno o kay ahensya de gobyerno mas magiging madali ini para mairayo ang mga person o kay mga residentes sa impluwensya kan mga makateroristang grupo. Pasalamat si Nuida dahil sa daima napapatod ang suporta kan mga ahensya de gobyerno sa programa nindang ini partikular na ang DTI, NEDA, PNP, Philippine Army, NCIP, Department of Agriculture, BFP, PAPCO, maasin man nain pang iba. Sigun sa iya, makakalaom ang mga Bicolano lalo na ang mga residentes kan hararayong barangay na padagos ang suporta asin asistensya itataukan sa indang opisina para mairayo sa impluwensya kan insurhensya o kay makateroristang grupo. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta nagdadakol na bilang kan mga nagbabaraw balagaw na ayam. Problema sa kudngunyan sa daraga, promesa ni Konsyal Stevie Bichara, tatawanan ininin manigong aksyon. Joshua Bino sa detalye. Dahilan sa paglangkaw kan mga nare-reparong nagbabaralaw-baraw na mga ayam sa palibot kan daraga, talagang yauna ang pangangaipo na matawan ininin marinigong solusyon tangani malikayan ang anuman ang mga insidente makakagat o makaaksidente nin mga motorista. Sigun si Konsyal Stevie Bichara, na iyon may kapot kan public order and safety. Pero ini sa magiging prioridad niyang matawan atensyon sa masunod na mga aldaw. Aminado si Bichara na talagang nagdadakol naman ang mga nagbabaralaw-bagaw na ayam, lalo na sa urban barangays na nagdadarang patakot sa safety kan publiko, pati naman sa mga motorista. Alagad ang problema, iyo ang dog pound o lugar na po pwedeng paglagan kan mga ini. Kung kaya ang promesa ni Bichara, mahigot nga man ining pag-aadalan asin matawanin maninigong aksyon, bagay na dapat manangat aksyonan. Dahil kung may mangyaring insidente, kahirap man kan maaapektaran na publiko, kahirap man pati na ang mga ayam. Mientras tanto, kung matatandaan, susog sa itig pangapudan ni Daraga Municipal Agricultural Services Office o MASO Officer in Charge Melgy Matosiños, na iyon in charge asin nagkukondusir min pagdakop sa mga balaw-bagaw na ayam, tinawan doon kay ni, na kung maataman nin mga hayop, siguroon na kaya ining atamanan nin marhay, asin ibitaran ang pagbaralaw-bagaw kan mga ini, sigun kay Matosiños, sa gabos na mga pet owners, tigi sa palibot kan banwaan kan Daraga, maging responsableng mga paraataman. Dagdag na bareta, Alex Alawas, Joshua Pino, DCGB. Bagong substation kan APEC sa barangay Matagbag, Tabaco, bubuhayon. Supply kang kuryente, gagadanon. Jomar Bien, detalye mo. Magaganda ang supply kang kuryente sa mahiwaso na parte kan Primer Distrito ngunya na Aldao. Inihuli ta bubuhayon kan APEC ang bagong substation inda sa barangay Matagmak sa ipinaluwas na biso kan APEC kasunod sa inampig tawanin na biso na publiko na ang mga residentes o konsumidores na nasa sakupan kan gabos na feeders kan Tabaco substation iyo ang magkakaiguan in brownout po alas 8 ang aga sundo alas 5 ang pagkahapon ngunyan. Gustong sabihin, ang sakop ka ini iyo ang bilog na syudad kan Tabaco, malilipot Bakakay, asin Santo Domingo. Ang unambita na pagpundok ang kuryente, may koneksyon sa bago pa sa nang tugdok na Matagbag substation, nasusog sa APEC, iyuan na mapadagdag kan supply kan kuryente digdi sa Primer Distrito kan Albay. Apuera kan brownout ang bilog na syudad kan Tabaco,
malilipot an Bakakay asinan Santo Domingo brownout man na magpuon o maghapon ang mga pigsapig siserbihan kan Santa Misericordia Feeders 1 and 2 gustong sabihon pati na ang isla kan Cagraray pati ang isla kan San Miguel kan syudad kan Tabaco. Apektado man digdi na substation Feeder 1 kan Malinaw na magkakaigonin brownout alas 8 ang pagkaga hanggang alas 10 ngunya na aga asin alas 4 hapon sundo alas 5 ang pagkahapon pati naman ang Malinaw substation Feeder 2 na nagsiserbi sa Banuan Kantiwi ngunya na aga alas 8 sundo alas 9 asin pagkahapon alas 4 sundo alas 5 ang pagkahapon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang daypong deklarasyon ang Malacanang na igwang holiday may kinaraman sa pagkagada ni dating Presidente Fidel Valdez Ramos. Abiso ini ni Press Secretary Trexie Cruz Angeles sa publiko na day magtubod sa mga naglalakop na post sa Facebook asin sa iba pang social media platforms na pigdeklarar na special non-working holiday ang Agosto 9. Sigon kay Angeles, baka ni totoo asin dayang pigduluwas. Nanunsyo ang proklamasyon manungod digdi. Abiso pa kaini na ugidon an marhay na nababasa sinahiling sa social media magigirumduman na pig-anunsyo kan palasyo. Natatawanan ni State Funeral kan Malacanang si dating Presidente Ramos sa Martes, Agosto 9. Pigadala ng unyan kan Department of Transportation ang duwang opsyon para daig dagos na mawara ang tulong darakulang railway projects na tatagamahan nin pondo kan China na dai pa man graray nagigibo dahil sa dai pa napipirmahan ang loan agreement. Sigon kay DOTR Undersecretary Timothy Batan na saro sa saindang opsyon ang ipagapadagos ang pakipaghuron sa Chinese counterpart kang nasyon. Tanganing maaraman kung gusto panindang may pautob ang proyektong ini. Ikaduwa, sa iyang pig-adalan, iyo ang posibleng pakipag-uron sa pribadong sektor para mapunduhan ang toll railway projects. Pahayag ni Batan na nakabase sa indang lakdang ang direktiba ni Presidente Bongbong Marcos na ipagpadagos ang dain na tapos-tapos na transportation projects. Nanapunan kanakaaging Duterte administration. Ang tulong proyektong ini iyo ang Manila o Mindanao Railway Project, sa Subic Clark Railway Project as in Philippine National Railway o PNR South Long Haul Project. Pigbubusol ni Senador Win Gatchalian ang mag-investigar o magkondukta ng pagdangog sa Senado para maaraman ang epekto kan panagos na gyera sa Russia asin Ukraine sa seguridad kan enerhiya sa nasyon asin sa presyo kan produktong petrolyo. Sa iyang Senate Resolution 78 tinawanin doon ni Gatchalian na dahil sa pagitaas kan presyo ng petrolyo asin krudo sa pangkinaba na merkado, maapektaran man ang lokal na presyo kay ni. Sinabi niyang dapat na matutukan ang short, medium and long term effects kan gyera sa Russia asin Ukraine sa ekonomiya kan Pilipinas kay po na magbilog nin mga solusyon tangani makabukod ang publiko sa padagos na oil price hikes. Base sa monitoring ni Gatchalian, uminabot sa 22% ang itinaas na presyo kan gasolina kung saan 77.71 ang kada litro kan Mayo gikan sa 63 pesos 55 sentimos kang Enero. Nagtaas manin 49% o nasa 75 pesos 92 sentimos kada litro nin diesel kan Mayo gikan sa 50 pesos 95 sentimos kan nominaging Enero. Nagbisita po mga tugang si Presidente Marcos Jr. sa burol ni dating Presidente Fidel Ramos. Pasado alas 10 nin aga kan mag-abot si PBBM sa Heritage Park sa Taguig. Napag-abot sa Heritage Park kan Presidente, nagagini sa likod palaog sa sarong kwarto kung saan nakapatente si FBR. Inot na nag-alay nin burak sa burol ang dating Presidente o kan dating Presidente si PBBM asin Vice President Inday Sara Duterte. Mientras na inot nang nag-abot sa nasabing wake si Energy Secretary Lutilla, Special Assistant to the President Lagdameo, House Speaker Martin Romualdez, Senador Francis Tolentino, as in First Lady Ming Ramos. Naghanap nin magiging permanenteng opisina ang Office of the Vice President. Katakod inikan isinumiter na resolusyon sa Kamara de Representantes na mataunan nin permanenteng lugar ang opisina. Sinabi ni Attorney Reynold Mansuyak sa kapagtram ni Vice President Sara Duterte na naghanap sindanin pwedeng lokasyon kan titindugo na OVP alagad dahil ini kaibahan
sa budget sa kan OVP sa 2023 dahil ikukonsiderar na ni panindan magiging lokasyon as in struktura bago sila maghagad din pondo sa Kongreso. Sinabi niyang mas dakulang matitipid kan gobyerno kung may sadiring opisina ang OVP as in pwede nindang magamit sa ibang proyekto kang nasyon. Lawas na pang konstruksyon kan COMELEC na bagong edifisyo. Inang kinumpirma ni COMELEC matapos basbasan kan DBM ang pagkapaluwas sin pondo para sa ititindog na sadiring edifisyo kang grupo. Pigakarkulong na sa sobra sa 8 billion pesos na pondo ang nakatagama sa gigibuhon na COMELEC building sa 3 ektaryang lote kan komisyon sa Baclaran, Parañaque. Aminado man ang COMELEC na nadipisilan sinang maghiro sa endang ahensya dahil nakakapagsisiparar sa sendang warehouse, main office as in iba pang departamento. Magigurumduman na nasulo ang COMELEC office sa Manila kan Domingo kung saan sarong parte kan COMELEC Information Technology Department ang naapektuhan. Nagalaom si Presidente Marcos Jr. na susuportaran kan local government units o kan LGUs ang pigubosol na right sizing sa gobyerno. Sinabi kan ni Hepe Ekotibo na aram kan mga lokal na gobyerno ang burokrasya kon minsan kulang asin kon minsan man sobra-sobra maski dahi na kaipuhan. Sinabi niyang digdi malaog ang pigubosol kaiyan sa iyang administrasyon na right sizing. Tinawanin doon ni Presidente Marcos Jr. na dapat na masiguro na gabos na empleyado kaipuhan talaga asin mapapakinabangan kan gobyerno. Mga tugang, mga barangay officials, magdangog po kamo. Nangapudan po ang DILG sa mga alkalde asin gobernador na pakusugon ang anti-drug council sa kanya-kanyang barangay para may pagpadagos ang kampanya kontra ilegal na droga. Sigon kay DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. na ang Barangay Anti-Drug Abuse Council ubadak ang nag-organisar kan mga opisyal as in stakeholder bilang primerong madepensa laban sa ipinagbabawal na droga. Trabaho man kang badak ang minasunod. Aramon ang drug-affected areas. Gumibonin badak plan of action pagtabang sa mga persons who use drugs o PWODs na magsuko sa Barangay Rehabilitation Referral Desk. Asin pagsubaybay sa mga individual na magserarom sa community-based rehabilitation treatment. Mantang sinabi ni Abalos, ipagapadagos kang Administrasyong Marcos Jr. ang laban kontra sa ilegal na droga. Mga tugang isinumiter po ni dating Presidente asin ngunyan iyong House Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo ang propestong Political Party Act na magpapakusog sa political party system sa nasyon. Nakapalaman sa bill ang pagpataw nin padusa sa mga balingbing na mga politiko na paborbalyonin political party na magpapahiling na wala sindang ideological commitment. Tinawanin doon ni Arroyo na ang turncoatism dahil dapat na pigbabayaan dahil pigaraot kay ni ang konsepto nin word of honor as in dignidad nin sarong tunay na leader. Sirarom kan bill ang balingbing mabalyonin partido na sarong taon matapos o bago ang eleksyon. Yan automatikong matatangkasa sa iyang ginanahan na posisyon sa gobyerno. Babawalan man nin magkandidato sa anuman na posisyon ay papautob kan eleksyon apera sa daiman pwedeng magbugtak nin anuman na posisyon sa laog nin 3 taon. Sa bill ni Arroyo, daiman sinda pwedeng magkapot nin posisyon sa babalyuhan na partido asin kaypuan kaining ibalik ang gabos na ginastos o tinaw sa iya kang iwinalat na partido kaibahan ng 25% na surcharge. Alas 6:36 oras po sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom.
ang robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust dietary supplement for men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you, W, willing and ready to help you achieve your success, C, committed to make you realize your dreams, L. living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants nito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Sa simpleng itlog, Maggi Magic Sarap ay ibudbud para magandang mornings with Magic Log. Ang simpleng itlog, gawing Magic Log with Maggi Magic Sarap. All-in-one sa sarap. Gawa sa fresh onion, garlic at iba't ibang spices. Try mo na sa scrambled egg at tortang talong para magandang mornings with Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Maggi Magic Sarap. All we need is magic. Kasa tatlo sa 10 piso. Tatlong Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, then consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet, pero hot. Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo, asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlaba. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Sa 3 sa 10 piso, 3 Nescafe Classic base sa SRP. Purong kape na, sulit kesa 3-in-1. Sa 10 piso, 3 tasa na, sulit kesa 3-in-1. Nescafe Classic Stick, sulit sa 3 pesos SRP. Babangon tayo! GB News Express. GB News Express. Mga tugang ipinautob po kang Taiwan and Aviation Authorities on airspace closure pon kasudma sagod Agosto 7. Ini katakod kan aktibidad sa pagultanan kan China sin Taiwan. Napag-araman na ang gabos na mga commercial flights na maghali sa man iba-ibang parte kan mundo. Ang pagbawawalan na mag-agi sa airspace kanasabing nasyon dahil sa padagos na tensyon digdi. Siring man, padagos na pagmomonitor kan mga Philippine carrier lines ang aktibidad sa Taiwan as in China border para sigurohon ang kaligtasan. Naging matrayompo po ang iginibong eksperimento kan mga siyentipiko sa France kung saan na ibalik ninda ang bulos kan dugo as in self-function kan sarong gadan na urig. Sigun kay Nenad Sestan, senior author kan pag-aadal as in research gikan sa Yale University, sarong oras ng gada ng urig. Pero kan tudukan ini kan sa iyang sadiring dugo, hemoglobin as in sarong klase nin bulong, sa giraray naggumina na ang utak kan urig. Inapod na technique na organics na pwedeng magamit para buhayon giraray ang sarong organ. Kan 2019, pinunang pag-aadal sa pag-restore kan function kang utak nin urig. Nagkaperang oras matapos ining tangkasanin payok. Posible man na makaresibinin batikos ang pag-aadal na pig-question kanagkaperang human rights asin simbahan. Business News. Target mga tugang kan DTI ang magpalawasin bagong listahan kan mga suggested retail price o SRP ang mga school supplies.
Sigon kay DTI Undersecretary Alfred Pascual na pipaugid na niya ang SRP kan mga school supplies dahil kulang ang detalye manungod sa mga produkto kaya magtataonin kalibungan sa mga konsumidor. Base sa lumang listahan nakapalaman sa ang generic name kan sarong produkto. Asin ang price range kay ni pero dai pinaliwanag na kaya nagkaiba o magkaiba ang presyo ninda dahil sa seller kundi dahil sa quantity as in quality. Sinabi ng official na magayon man ang intensyon kang SRP list pero dapat ining bagohon. Mantang nagalaom ang DTI na mailaluwas nindan bagong listahan bago ang full implementation kan face-to-face classes sa Nobyembre. Pag-asa Legazpi kay ba po si Riniel Mago sa kamugtakan kang panahon may kinaraman po mga tugang sa low pressure na pinagbabantayan kan Pag-asa. Para sa update niya po ng ating takan kan panahon, yun yung napagkaldaw kan Biyernes, August 5, 2022. Sa subago pong alas 3 ng magahon, yung ating pong low pressure area na minomonitor ay nasa coastal water na po ng Calawag, Quezon. Sa coordinates na 14.3 north, 122.3 degrees east. Ang distance na sa Legazpi, maabot naman po yan ng 200 km northwest of Legazpi City, Albay. So ibig sabihin po, lagpas na po sa ating area of responsibility dito sa Bicol region. At yaw na nga po yan dyan sa may going to Calabarzon area. At hanggang sa ngunya naman po, baba pa rin po ang tsansa na maging ganap na bagyo ining low pressure area sa loob kan 24 oras. Pero mantinig na hiling pa rin naman natin na mantinido po na ngunya na Biyernes at ngunya na weekend, patagos pa rin po itong magiging low pressure area. At posibleng hindi naman natin niro-roll out o yung posibilidad na maging ganap na bagyo ito, lalong-lalo na pagyaw na po yan dyan sa may kadagatan naman ng West Philippine Sea. So may chance pa rin po siyang mag-intensify or mag-develop bilang isang ganap na bagyo o tropical depression. Lalong-lalo na pagyaw na sa kadagatan kan West Philippines. But for the meantime, low pressure area po. So sa ngunyan, napapagsug pa rin po yung ating habagat o southwest monsoon. Kung kaya ngunyan na daw sa good ngunyan na weekend, laman pa rin po natin digdi po sa tuya sa Kabikulan na sa probinsya kan Albay. Maging mapanganuron pa rin po ang kondisyon nating kalangitan at mamamatian pa rin po natin yung mga kalat-kalat ng mga pagulat na sintag, kikil at pagdagol po. Ipekto nga po yan sa tuyan itong low pressure area at southwest monsoon. Maging maluyas ang doon sa katamtaman ng ating Doros, ari sa Sorsogon na mamamatayan sa Kabikulan at may banayan hanggang sa katamtaman naman ang pag-alo ng kadagatan. Pero sa ngunyan, dahil pong gay warning na nakababala sa kadagatan sa Bicol region. Kung kaya safe naman po maglawod, gabos na lunod at pagdagat. At iglalaman po natin ang temperatura natin sa Kabikulan po on 24, sundo 31 ang Pascal Celsius. Saldang po ay nagsirang kasuwag ng alas 5:31 ng pagkaga, sinmasulog naman at yan na alas 6:11 ng pagkahapon. Alidigdi sa Pag-asa Southern Luzon, Legazpi City, Riniel Mago Nagulan. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta. Siring man, mga tugang katuwang yun po sa pagsurat kan mga Bareta sa lado lokal si Angel Mustasa. Asin po ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura with Silka Papaya Lotion. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ito
ang tanong ng bayan, kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment. Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo everyday. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yes, sa mga ulitong ko ulikuan ko lang tabi ito na report ka sa bago ni Jomar ha. Sa mga paraan tabay-tabi diyan sa 106.9 WGB. Taud-taud ma-off air ang OKF ang WGB diyan. Dahil pa po na ayos sa generator. 8 AM to 5 PM. May burnout po diyan sa Tabaco Substation. Ang rason pa lang kay nitong NGCP daw to conduct energization and tapping of Matagbak substation in its associated 69 kV line. Pero kasabay dyan sa report ni Jomar Kasubago kung burnout mo niyan, ha? 8 AM to 5 PM po mga taga Primer Distrito Canalbay. Pero dahil pa nga schedule nagpro sa Santo Domingo, brownout na, sabi ni Padingmar. Entire Tabaco substation feeders 1 to 5. So lima tabi na substation dyan sa Tabaco feeders 1 to 5. Brownout po yan. Ngunyan tabing alas 8 nin aga hanggang alas 5 po nin hapon. Kaya po sa mga nag-aantabay-tabi dyan sa 106.9 WGB. WGB. Sa tuya ini. Maghanda na po kamo. May brownout ngunyan. So may mga opisyasos ko. Sa mga opisina kaya napiktado naman adi. Negosyo. Tabi. Congratulations kay Angel Maria Angelica Rabulan Kumo. Let's passer na palan. The best sa board exam. Teacher na. Teacher niya. Teacher na ini si Angel Rabulan Kumo. Happy. Congratulations tabi Maria Angelica Rabulan Kumo. Congratulations po. Tabi sa mga sa mga nag-take kan board exam Claudine Nares kan Bitano Ligaspi dyan sa Bukuhan. Good morning from Cleofe Moyo. Yan, Mama Cleofe Moyo. Yon. Sige po. Happy birthday pala. Okay na. O bueno, dyan na lang kitang 7:30. Good morning kay amigong King Reginaldo. Maray na aga ay sus the best ang mga nasa TV palan ako ni King Pigiiling dakulon sa comment palan ay salbatana. Day ko nabasa sa mga comment migo. Madali lang thank you tabi King. Watching from Bangkerohan migo. Yes, thank you sa Bangkerohan, Legazpi City. Kadakulon so comment palan sa Facebook mo niyan. Oy, happy birthday palan kay Kapitan Tuy Barahas. Punong barangay Tuy Barahas ng Sagpon. May post si Kwan. Si Ma'am Edith na Rihino. Happy birthday tabi kap.
Diyan tabi sa sagpon. Marang nga nag-post si Ma'am Edith Narino. Happy birthday, Kapitan Loreto Barajas. Uyog-uyogon mo yan. Kikumpleto ni Madam Rino sa pangaran mo, Kapitan Loreto Barajas. Happy birthday, Kap, ha? Diyan po mga tugang sa Barangay Sagpun, Daraga Albay. At saka happy birthday kay punong Barangay JP Lee, ay kay Councilor JP Lee, ha? Happy birthday po, City Councilor JP Lee. Birthday man palan kainingon yan, ha? Happy birthday po, Kap JP. Mabuhay ka naman talaga ang tunay, ha? Boda si Toy Nabarahas. Okay? O sige po. Mga tugang, maparam na muna kita ta alas 7 na. Masunod na po mga tugang, Andy si GB Barreta alas 7. Diyan na lang po kitang 7:30. Pag-irestoryahan na lang ining iba pang mga pangyari po dyan sa tuyang palibot. May baka nagdadangog si Engineer Noel Encinares. Sir, mga amigo tabi dyan sa mga amigo ta dyan sa sa City Engineering. So tinampo na po dyan sa bugtong. So hali ba digdi sa may gas station, pasiring duman sa may kanto kang Sagrada Familia. Day po kikurit. Day po kikurit kaya medyo nagakaw sa po kikwa, nagakaw sa tabi ki ano yan, ha? Ki pagkalibong sa mga driver pag nagsasarabatan dyan sa lugar naan. Kaptoy. Engineer, baka po pwede mapaayos, Tod, pa dyan ang takatabi, pa dyan ang takatabi, Kaya putunta kung ano makon. Taga para kulit ako digdi. Dakulong kitang text digdi na na-receive mga tugang tungkol dyan sa request tabi na kung pwede makuritan yan, makuritan po yan tangani na ano ini magkausap po ki aksidente, ha? Okay, salamat kan sa inyong pagantabay mga tugang. Mabalik po kita 7:30 sa programa nga napot. Goodbye, mabuhay. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC VitaSync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. Ang ATC VitaSync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC VitaSync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC VitaSync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC VitaSync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click services and the download forms. Fill out the forms and prepare